Rien ne brise le cœur comme la mort, ma chère Sarah. Le spectre s'avance et dit : Je suis entrée dans la forêt couronnée d'étoiles et de crépuscules. Les anges endormis étaient calcinés au fronton des églises. La terre va trembler, l'incendie viendra et périra l'homme, ce sac d'os et de famine. Mon amour est une atroce faux aux racines sans fin, comme le crime et la haine. Je passais sous les arbres de l'herpre, ma tête brûlante vacillant sous les ruines de coupoles. Le prince de ce monde s'enfonce dans ma bouche, comme un autre père. Je cherche la clé de l'obscur, non pour fermer, mais pour ouvrir la vierge chaude qui a des cornes à son front. Je suis la graine d'où germe la révolte, la misère de l'affamé. J'ai cheminé dans les bois gonflés de sève noire, la semence préparant la moisson de ténèbres qui vomit des crânes en colère. Dans l'isthme terrifiant de mes cuisses, mon sexe fou monologuait des bribes d'orage, tandis que de torrentielles laves entamaient les meurtrières hôtes du couchant. Évêque, moine, seigneur, bourreau, inquisiteur, brode un costume pour ma mort. On me dit folle. Ma chanson se pend aux moignons du passé. Je garde la verse et les bourrasques des vallées sans eau. L'huile est sale dans ma lampe. Je marche dos à l'aurore. Je trouve la lumière à la source violée. Mon naufrage désire le port. Le mort presse le jus de ses propres sanies. Je suis le coït d'un lion et d'une jeune fille impubère. Trois corbeaux montent la garde sur la plaie vive de ma hutte. Bourré de coups de pied par les ivrognes et les violents, mon petit chien éventré, je suis la langue sans la voix parrainant le silence. Je me couchais sous les feuilles noires, dévorant la terre mâle et femelle. J'entends dans mon dos le chant de la faux. Quelqu'un écrit avec son sang sur ma peau étalée. J'ignore qui je suis, mes paupières fuient la rencontre de mon visage tandis que les ailes frappent à ma porte. Mon frère, le scorpion, me fait traverser le nimbe, deux vipères vieillissent avec moi. Les yeux des étoiles sont sans appel. Ton Dieu dort, je suis fille de Jérusalem. Dans l'agneau ouvert règne le clou. Je nais à chaque instant avec une dette mortelle. Partout où je chante, l'angoisse n'existe pas, pas même à hauteur de l'herbe.